Televisión Azteca lamenta la interrupción de su programación habitual. El motivo de la interrupción es debido a un mensaje de emergencia nacional. Por favor, espere para recibir este comunicado. El gobierno mexicano y la Secretaría de la Defensa Nacional han emitido un comunicado de emergencia nacional de una invasión contra la República Mexicana por parte de Estados Unidos. Mantenga la calma, por favor. Se cree que esta invasión surgió cuando el gobierno mexicano rompió relaciones con Estados Unidos, surgiendo así esta invasión, y Estados Unidos está invadiendo los estados del norte del país. Le pedimos urgentemente a la población que si está en uno de los estados del norte, que evacúe a países limítrofes o busque un lugar seguro, que tengan suministros de primera necesidad, como lo son agua, comida, medicamentos y ropa para al menos 15 semanas, y escuchar atentamente a la radio o televisión para más mensajes de emergencia. Es posible que Estados Unidos decida bombardear, de forma no nuclear, a las ciudades más importantes, por lo que debe de refugiarse en un lugar subterráneo, o estar en una habitación sin ventanas, preferentemente en la parte inferior de su edificio, y seguir las indicaciones dadas anteriormente. El paradero de la presidenta Claudia Sheinbaum y su gabinete es desconocido en estos momentos. Las Fuerzas Armadas harán todo lo posible para detener la invasión. Para terminar con esta transmisión se entonará el himno nacional mexicano, y probablemente por última vez.